La voix de l'océan. Sage est la plaie du rivage, monotone l'amertume du voyage. Le mirage d'une percée céleste esquisse la posture de l'agonie. Elle vous appelle dans un vibrato divinisé. Exquise, elle exalte tous vos sens en survie. Le va-et-vient des vagues tourbillonnantes sommeille dans sa noble demeure, léger comme un linceul, flottant au milieu de nulle part. Je m'abandonne dans une solitude sereine, face à un grand seigneur singulier et mystique qui me sert d'ombrelle. Je me laisse emporter dans l'infini par une magicienne protectrice aux dons rarissimes, là où le silence désertique épanouit l'être qui se meurt dans un fébrile rêve écarlate. Défense de murmurer, les valkyries vous entendent jusque dans les abysses que vous ne verrez jamais. Elles sortent de leur geôle une fois la nuit tombée et vous accueillent dans leur féerie, invisibles lorsque le jour agite ses démons qui font la farandole, témoins de leur noire folie. Votre âme qui renaît par la mélancolie de l'ivresse enchanteresse survole la douleur viscérale d'un paradis endormi qui se cache pour toujours devant l'enfer de la civilisation qui les a trahis. Passant, errant, poète, si vous vous arrêtez un jour au détour de cette contrée pleine d'énigmes et de mystères, priez pour que les légendes ne se consument pas dans un gouffre d'ignorance, mais qu'elles restent gravées sur la cime des rocs à travers la voix de l'océan qui vous a amené à elle et qui se noie dans le plus grand secret, dans des larmes écumeuses qui appellent au secours. Sois mon dernier soupir. Dans la nuée de célestes flambeaux éthérés, éblouissant de grâce et vibrant au son d'une suave mélopée, j'aperçois déjà dans le néant de l'éclair ambré l'opale d'un crépuscule hanté, infiniment majestueux. Il sculpte de ses rayons cristallins les contours délicats d'un chemin tissant dans sa toile un futur idyllique. Sois mon dernier soupir. Par un pouvoir d'incantation, je tente d'étreindre ce spectacle, étincelle d'insouciance, mais redevenu songe à présent. J'ai créé l'évasion spirituelle pour un instant précieux et authentique. Quittant cette pulsion mystique, je m'évanouis dans le geyser envahissant de mes sens en éveil. Mais on sait que les songes ne durent jamais éternellement. Alors très vite, j'ai basculé dans l'oubli, de l'autre côté de la tenture. Et les forces maléfiques, jalouses de cette innocente merveille de pureté, dessinent de leur silhouette pustuleuse et impure l'ombre du futur, un futur malfaisant. Sois mon dernier soupir. Ce futur malfaisant, morne complainte de détresse, puise dans sa source intarissable des bouts de chair humaine qu'un charognard sans scrupule a laissé là. Les tentacules d'un démon exhument de la terre, fendant l'onde amère, des cadavres putréfiés, jadis mutilés. Les flambeaux divins disparaissent tortueusement dans les méandres du royaume de l'éternel absent. Lorsque de loin se fait entendre l'écho de leur voix insoutenable, celle des éclairs sans fin, nous, humains, sommes paralysés d'effroi, transis jusqu'à l'esprit. Infâme procession malsaine, fin cruelle, sois mon dernier soupir. Les injures des cieux nous crachent à tout va des flèches empoisonnées qui incisent nos âmes qu'ils taillent dans nos chairs sans nom, arrachées à leur dignité. Une volute de corbeaux aux allures de démons réincarnés s'exhibe dans un élan d'inhumanité, déploie ses ailes d'ébène ténébreuse, signe d'un présage funeste et délétère, qui s'approche encore plus vers nous. Serait-ce le vice machiavélique d'un enfer oppressif qui se prépare à avilir jusqu'à l'insoutenable ? Les silhouettes difformes et décharnées, déjà damnées par l'être suprême, applaudissent à l'opprobre du défunt, à la servitude du prochain. Mais la mort a fauché nos cadavres embaumés et ouvrira tous les jours son cortège funèbre jusqu'à l'enchevêtrement de la dernière heure. Sois mon dernier soupir.